Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Rohingya koume hoódde añára ziín hóraf moinna ókkol asé, tarár acá gorí no faijjúm. Añára Arkanor mazé zetará niki hátiyar dóri larái gorédde asé, tarár fúañti zaiyóre larái goijjúm hoiyóre hoiyé toiyar ódde yó dahá zar, ar beca beci zargói de yó dahá zar. Hás gorí bái, enol onorálla aziya kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre aiccí. Kessú Rohingya koumor nojuwan ókkolor babote, ar kessú Rohingya koumor bútore duanor uore duan kúledde, Rohingyar organizationor namor duan ókkolor iya, buijjó né? Iínor babote, yar baade ar kessú Bangladecor sudda háit ókkolor aró endilla dhoilla bodoilla kessú hóbora hóbori asé bái enol. Incállah zainto sodde ítara faile guñça fúniba video hámaká, taki onora zani faro fán Rohingya koumor ki ki hálot ókkol ódde yián. Háir, incállah hotá lamba no gorí añí sidá cúru gorír. Toi foila cúrur hóbor ziyán asé, uggúa Rohingya bái dekóddiya, toi zibár nam óilde Nur Alom, boc óilde 25 bosór, bafor nam óilde Abdur Rocid. Zibá niki endilla uggúa añárar Rohingya koumor eskulor mastor sáb buli hoór. Toi íbare endilla goto haliya Bangladecor ziyán niki Kutufalongor market bazar asé de asé, yíanor mazé asór baade 5:30 bazedde, étunor mazé íbare e gunda ókkole íbare dóriyóre loigiyé goi, kidnap gorí loigiyé goi. Loi zai baade Bangladecor tiañ 5 lak tiañ hañsé hañsé íbattú maggíl buli hoór. Toi mani tiañ 5 lak tiañ dile eri diyum de, nodile dhoilla bodoilla goijjúm en hoiyóre. Aró endilla uggúa video tidiyo viral óiye de, onora social media mazé deikkó de táibo. Háir, zeén ók, tiañ 5 lak tiañ magileyó, toi íbar torfóttu, family torfóttu tiañ 1 lak tiañ toiyar gorí baade daháit ókkolore diyé. Toi di faijjé de yíanolla buli 1 lak tiañ raitor 11:30 bazedde étunor mazé bái íbare endilla eri diyé hoódde endilla zana giyé. Toi e zibá niki onora bái dekódde asé, Nur Alom mastor sáb. Toi íba Kutufalongor bazaror mazé endilla íbar uggúa fúañijja zibár nam óilde Nur Mostafa, boc 20 bosór anik óibo de eriya. Toi zibár bafor nam óilde Acraf Zama hoiyóre. Toi ítara duní zon endilla uggúa mani hólibar hañsé, mani ítara hoto silaibolla giyé de bazu tazu endilla óibo de eriya. Toi hoorolla giyé de thaimor mazé toi entu wapes, mani hoor loiyé né ki nolodé en honó dóri nohó, mani fusár goitté kiyal no accíl. Toi aái zargói de thaimor mazé daháit ókkole íbare dóri loigiyé goi de en hoiyóre zanaiyé. Toi háir zeén ók, dóri loi zaiyóre 5 lak tiañ maggé, tiañ 1 lak tiañ diyére ar íbare eri diyé en hoiyóre hoór. Hás gorí Rohingya koumor bútore endilla aziya no, en uggúa cátta nái, din nái, gunda ókkol, daháit ókkole Rohingya koumore basaibólla hoi hátiyar dóriyóre, endilla kessú gunda ókkol Bangladecor ar kessú ítara mili zuliyóre, yar baade Bangladecor kessú hókumotor endilla ofisar ókkolor uddú gús hábaiyóre, ítara endilla goríyóre ham ókkol iín gorí faredde. Asóle zodi ítara zodi sáf goríyó zodi iínor uore ekcon loito boliyóre, cáttar bútore zedún gunda daháit ókkol asé de asé, ítarare sáf kiliyar gorí loi faitto, hókumotor átottú honódin gunda daháit ókkol basi no fare. Lekin ítara hókumotor torfóttu endilla ekcon lodde asé, lekin zeddúr ítarattú mehénnot gorá foredde asé, eddúr no gorér, en hoódde eriya. Toi Rohingya koume dorhás goródde faille, endilla gunda daháit ókkol iínore sáf gorí félaibolla buliyóre, iínore faille ek motta sidá koborostáne félaibolla, ziyót faiyó mazé dóriyóre ítarar uore honó kanuni karwai nái en hoór. Kiyólla kessú kessú endilla gunda daháit ókkol eddíkkattú dóri loi zar, ar eddíkkattú tiañ bec dhañr gorí uggúa di baáir óiyore aái zargói. Rohingya koume hoódde, te aái baade arbar cúru gorér. Te étalla buliyóre entú dóra tákile mazé mazé zon dui zon, e daháit ókkolor bolbala zibá asé de asé, íba barat asé de homan nái en hoór. Yar baade endilla arekkán fotó diyé ma onorar muúntu, iínor babote bout Rohingya sual goródde dahá zar, háwa saf iín bas óiya né niki Rohingya koumore maroiya hoiyóre fusár goródde dahá zar. Te iínor babote de nái, already ekká gorí buzái dilam de asé, yar baade óite fare video last ottu onora no fúno falla. Hái, onora arekbar zanai dir zainto sodde ítarare. Zibá niki Arakan Rohingya Army, ARA hoiyóre asé de asé. Buijjó niya? Barima hoito táile Nobi Hussain group hoó kessú Rohingya koume. E group íbar kessú member ókkol Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé Bangladeshor ziín niki APBN police hoódde asé, ítarar torfóttu operation solai de thaimor mazé ítarare dóijje de. Buzí faijjó niya? Toi ar ítarare dóijje de thaimor mazé kessú hátiyar faiyé, yar baade ar lak lak Bangladeshor thiañ faiyé, yar baade sair zon hañsé hañsé ARA r member, Nobi Hussain group or member, buijjó niya? Ére ziín niki manúic ókkol asé de asé, ar ítarare dóijje de zibá niki Kefaitullah hoódde asé, ze mani address óilde Block C, ziyán niki refugee camp 1 lombor ziyán asé, yíanor mazé July r 7 tarikor din, azinnar thaim 7:30 baze sair zon ínore Bangladeshor hókumotor torfóttu dóijje de. Ekzonor nam óilde Muhammad Yunus Falaken, bafor nam óilde Muhammad Yusuf. Buijjó né? Ar ekzonor nam óilde Monsur Ahmod, bafor nam óilde Yasir, ar ekzonor nam óilde Arfat, ar bafor nam óilde Nozimuddin, ar ekzonor nam óilde Kefayetullah, bafor nam óilde Soid Ahmod. Ítara sairó zonore Bangladecor APBn fulicor torfóttu operecon soledde thaimor mazé dóijje de, ítara Nobi Sóinna gurufór membor ókkol ín bekkún, buzí faijjó niya? Te aró zana giyé de motafe, ítara mani ziín niki bizara sis ókkol asé, mani gaza, baade endilla hátiyar ókkol óiti, baade ziín niki mardar gora, aró dhoilla bodhoilla zeto kisimor asé eriya, íinor mazé tara mani cámil asé hoódde endilla zana giyé, íinor zoriya ítarare Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje hoiyóre. Eçé social mediar endilla Bangladecor hóbor ókkolot óite añárar Rohingya koumor bodda bodda ziín niki page ókkol asé de asé, íinor mazé leikké de e motafe onorare añí zanai diyum. Buzí faijjó niya? Te ar Bangladecor hókumotor torfóttu endilla ítarare dóri baade tahkikat gorér, ítarar ziín niki sur gunda dahait ókkol asé de asé, hoçé hoçé asé, íinorlla tahkikat gorér en hoór. Te hás goríyore ziín niki ar er ítar uitar ar sur membor ókkol asé de asé, te ítara honó tension nai, ek dhikkattú dóra háiye ar dhikkattú bair ói zargói házaro. Buzí faijjó niya? Te Háfez Ataullah Abu Ammar zununi dhila manúic biyaram loiyóre mori zargói de thaimor mazé, biyar dabai goittó zade thaimor mazé dóra hái féle. Te zetará niki Bangladecor mazé active tákiyóre marfit dhoilla bodhoilla zeggún bizar asé de asé bekkún gorí fare, tákiyo fare. Buzí faijjó niya? Te Háfez Ataullah Abu Ammar zununi dhoilla ódode Arkanor mazé ham goijjé de, ei te zibá niki Fozul Kobir tara, Shoaib tara, aró honno honno asé. Te ei Bangladec giyé táker, bocóti gorér, zindigi guzarer no niya. Buijjó né? Ódode yar age zendilla niki óto ARSA tákiyóre ítara gundagiri goijjíl Bangladecor mazé, refugee camp or mazé dhoilla bodhoilla. Te ín aijjó ódode gorér no niya. Buijjó né? Ín honó tension nai ítaralla. Ítara goríyo fare, ítara mani ek dhikkattú dóra háile ar dhikkattú eri doiya asé. Háir zai. Yar baade ehón main hotá óilde yián bái enol. Rohingya koumor azadilla ham gorír hoiyóre ziín niki dhoilla bodhoilla organization or uore organization, party r uore party kúledde asé. Íinor babote Rohingyar nojuwan ókkole, Rohingyar ziín niki nojuwan fuain ókkol óile sai decór bútore asé de ín baade yó dece bidece Bangladecor mazé Rohingyar ziín niki nojuwan ókkol laine, student ókkol laine, ítara ki báfer, ítara ki comment der, yiánoré onoráre añí zanabolla kucíc goijjum. Age íin zanibar age onoráre añí zanai, Rohingya koumor bútore ogona organization, family organization onorá deikkó, fúinno. Te ehóno thaimor mazé abar noiya gorí arógga organization or nam kúliyóre gorí aiccé de dahá zar Keransin né ki Orittil né ki, ki uggúa hoiló yá. Buijjó niya? Hoótte íin nam dórir, nam dórile kessú maincóttu, kessú maincór tolottú toris bazai diye fán gorí fure di hísabe hobolla no sair, nam dóra no forer. Toi ítara ódode dhoilla bodhoilla statement ó nelaiyé de dahá giyé, statement íinor mazé yar age zeggún niki furana dialogue, drama, duniyattú maga zibá asé de asé, ódode borabor same to same, eçé honó bodolab nai, honó ekkán noiya hotá nai. Ó, noiya hotá ekkán asé, noiya hotá ekkán asé de zibá asé, duniyar torfóttu zibá niki modot gorédde asé Rohingya koumoré, e modot gorédde bajetor ziín niki hodún giya manúic ókkol nai niya, duniyar manúic ókkol, malfani Rohingya koumolla bair gorédde, ítarar lói miliyóre ham goríbo ítara. Ítarar lói miliyóre ham goríbar hotá óilde hoilé asanor zubanor mazé onorá buzí faribá. Buijjó né? Ziín niki politic dhoilla bodhoilla ki ki duñra duñri asé de asé, íinor mazé honó malfani bair eddúr no. Buijjó né? Ibáye zodi fúañti cámil ódde no hoódde hoilé, buijjó né? Paisa hi paisa hoga hoódde, on halot íba. Ikká no zair ehón bái enol, Rohingyar nojuwan fuain ókkole ki hoódde yián onoráre añí hoi. Ítara hoódde comment ókkol di diyóre, tuáñra organization or uore organization de kúlor. Buijjó né, yar age ziyán goijjó, ehóno yían goródde, yar age ziín hoilé, ehóno yían hoódde, yar age ziín niki bura foijja accíl de asé, íinor mazé zetará zimmadar accíl, ehóno to íin zetaráre niki Rohingya koume dekíle hogoré, inca goré, ikká fírire muti dibolla dóno sa, zetarár uore, zetará niki Rohingya koumor azadi loiyóre tarár mehénnot loi ham loi beci dure. Buijjó né? Ar kessú eén Rohingya koum dekí de, zetará niki ítarar tale tale fal dito de, ítarar supporter ókkol, mani duniyattú azadi loiya zetará asé de asé, ítarar supporter ókkol, ítara nize baze ehón tarár supporter e taráre comment di di hoódde ki, zedún organization kúlodde asé, añáráttu ín zorurot no. Buijjó né? Arkanor mazé añárar mozlum maa boinain ókkolor uore hoto kisimor zulum ókkolor, zulumor uore zulumot asé, címa sora tarár basai nai, tarár hon hon halot ókkol soledde. Buijjó né? Tuáñra ziín niki hoódde asé, iín loiyóre honó ham no óibo, tarár honó rihái nai, Arkanor mazé zetará asé de asé. Buijjó né? Ziín niki Mog Borma asé de asé, itarar sam beci dhañr. Buijjó né? Itaráre tuáñrattú yar age zedún hoón asé, ín hoói felaiyó, duniyar óta, duniyar bodda bodda kuúr ókkolóttu dó, Amerikáttu dó tákiyóre, sip dogon asé de asé, ín ó bekkún gorí felaiyó. Yar baade yó ítara Rohingya koumoré zulum gorá ziín asé de asé, ín bon goijjé né, aziya foijjonto nógoré. Buijjó né? Ei hísafe za taráre, zaré hotá ín ó, taré hámoká, mani fiça, fiça hámoká diya foribó. Buijjó né? Fiça dibolla bóli óre añára ziín niki Rohingyar házar házar nojuwan ókkol Bangladecór mazé toiyar así, tuáñra zodi ekbar zodi añáráre dhak doódden hoilé, hoódden hoilé, añára ehón gólir goi. Tará nize baze hoódde. Buzí faijjó né? Kiyólla añára Bangladecór rifuzir mazé ziín niki ocántir laánotor zindigi guzaridde asé, añára nize be hoói fari de, añárar uore hoto kisímor hoón lila dhoilla borilla ókkol soledde inor babote. Toi zetará kessú fonná tonná foijjé, dhema kola fuain asé de asé, ítara yó hoóruwa. Añárar hálot ehón foriyar dece bidece zaga baza mazé añárar anewala jenerecon fuain ziín asé, ítarar hon hálot óibo de. Ehóno thaimor mazé de sudda hañit ókkole añáráre hondila hondila hálot ókkol gorér. Añárar fuaindor hon hálot óibo. Buijjó né? Te añára nosai, añárar uore ze hálot ór, añárar fuaindor uore ó fán, añára Arkanor mazé góliyum boi, en hoiyóre already kessú Rohingya koume example dedde dehá zar tarár comment ókkolor mazé. Hóde ziín niki hátiyar dóriya nojuwan fuain ókkol dekódde asé cót cót, edin na video nelai ede, ere hóde añára nizor fuaijja fuain asé, egana guccí asé, añára nize ó ere zaiyum boi, kiyólla zaré hotá ín ó, taré hámoká mair hámoká diya foribó. Already tará ziín niki mair dedde asé, íinor zoriya Mogóttu sisrani already faitte, aró zodi bec gorí zai, aró zodi doro gorí mair dedde hoódde hoilé, honó hálotor mazé íine bordac gorí nofaribó, añárar hók, añárar zobin, añáráre dehola foribó. Tuáñra ziín niki háwai drama goródde asé, íin honó kisímor ham noór. Te tuáñra nizoré nize thárodde, tuáñra beci salak. Duniyar mazé oinno oinno decór mazé oinno oinno koum zetará ham gorédde asé, ítara bekuf thárodde ri. Mesal, oinno decór hotá bad do hóde, añárar decór mazé ziín niki oinno oinno koum asé, bolke háwai hókumot ziín niki NUG hoiyóre asé de asé, tará nizottún ó duniyar levelot ó soler, decór mazé yó soler ódode ziín niki zominor mazé ziyót azadi lagedde asé, yór mazé. Buijjó né? Yáni tará bekuf óiye, tuáñra salak óiye de ri. Yar baade Felestinor mesal der, aró Iranor, ikká uikká Bangladec azad keéngorí óiye, India keéngorí azad óiye, dhoilla boroilla baade Cek Hasina bir hókumotor keéngorí giya óiye, inor babote Rohingyar fuainde comment ókkol di diyóre, tarár supporter ókkole, taráre hoódde dehá zar, taráre buzadde dehá zar. Buijjó né? Te tuáñra zetará tarár supporter báiyain ókkol asó de asó, tuáñráre block dibo saiyó. Buijjó né, Rohingya koumor bútore hodún activist namor ne leader namor hodún natansa jára furoin asé. Buijjó né, zetarár comment or mazé tuñí comment, ekkán negative comment di no faribá, ha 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 hoiyóre sticker udda di no faribá tuñí ítarare, tuáñre block dibo de. Bolke tuñí tarár zindigi bór support gorí aiccó, tuñí zodi ekká gorí endilla ekká gorí becom hoiyó de hoddé hoilé dua, tuñí endilla hóraf party ókkolore support goróiya, en goróiya, un goróiya hoiyóre tuáñre galali goríbo. Buijjó né, hone goré de tuáñra hoi faro Rohingya koume. Buijjó né, háirikka no zare hon báiyain ól. Te Rohingya koume hoódde, ziín niki Arkanor mazé ham goródde asé, añára inor uore mani ki no hoó, beca beci kúci en hoiyóre Rohingya koume zahér gorédde dehá zar kiyólla, añára zindigi bór mar háiyore aiccí, zindigi bór fiça hái aiccí, zindigi bór añáráre lorat accíl, inor wapes mukabela mazé juab dibolla honikka toiyar no accíl, bolke aziya Rohingya koumottú endilla doiya asé, en hoddé hoddé hoilé añára taráre ken hoiyóre Rohingyar fuainde beci comment ókkol dedde dehá zar báiyain ól, in edún comment monot no tá. Buijjó né, añáttu zettóran monot accíl asé, ín onoráre aññí hoidde. Kiyólla hoidde hoilé, endilla ziín niki ítarar post ókkol, statement ókkol asé de asé, íinoré hozone hotomikkáttu tará bodda bodda gíne tuler, tarár laf fuain hodún asé, íine tuler. Buijjó né? Te laf fuain hoilé kessú maincóttu duk laibo. No, laf fuain hoóde ítara tarár tale tale fal doiya. Ítara zeddúr bálai goríleyo hóbare sira, hóbare sira. Buijjó né? Zeddúr hóraf goríbo gorók, hóbare sira, hóbare sira beci bála goijjó, right goijjó. Íinoré laf fuain hoóde. E ítarar hotá hoidde, ítara iyór gorér uwa zaga baza mazé. Toi íinor tole comment di di hoóde dehá zar. Buijjó né? Te ín aññí óita, ó bái, ninor hoidde ze tará niki comment toment fori no zano. Fori zane de ítarare buzí faijjó, ítarare hoóno zorur no. No zano de ítarare aññí hoidde ín. Háir, Allaye Rohingya koumore hedayet douk. Te ze tará ham goríbolla kucíc gorédde asé, taráre Allah kamiyab gorók. Ze tará no gorédde asé, taráre Allaye sóiyi rastar mazé ham goríbolla toufik douk. Buijjó né? Aññí dua gorír. Te ziín aññí hotá hoiyí de asé, ín añár torfóttu hoilé, añár zuban hoiléyo, social media mazé soler de ín onoráre aññí loiyóre tuli aníyore ek zaga mazé dola gorí buzái de. Assalamu alaikum.